Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, "Moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah." Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Yang kita harapkan sehat, malah terkadang pas sakè', èngghi. Yang dikhawatirkan hujan, alhamdulillah terang. Yang lebih menyakitkan dalam hidup terkadang orang yang kita cinta lari begitu saja, sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Berbolak-balik kehidupan, al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Maka hidup jangan abaikan doa. "Wa iyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Semua rencana, semua usaha kodhu dibarengi dengan doa-doa kepada Allah, agar apa yang kita hajatkan akan diijabah oleh Allah, èngghi. Salah satu di antaranya doa menjawab salam. Sekali lagi saya ulangi, saya mohon kekompakannya sadhâjâ. Jawab, moghâ-moghâ padâ èpasalamet, èngghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idzuhu qala, "Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Wa qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bi dzikri ra'isul muassasah, ra'isul ma'had, ya khalqi, beliaunya Doktor Kiai Haji Muhammad Ali Ghafir, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadir juga malam ini Kiai Haji Toha Khalili, Kiai Haji Mundir, semuanya yang saya banggakan dan yang saya muliakan. Jajaran pemerintah setempat yang saya hormati, para asatidz dan asatidzah, adik-adik, siswa-siswi, wisudawan, wisudawati semuanya. Mudah-mudahan ilmunya akan diberi kemanfaatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kepada Allah, malam samangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Kaulâ senneng, kaulâ jembhâr tapangghi sareng masyarakat Bilapora, èngghi. Bilapora, Bangkalan. Kaulâ senneng, kaulâ jembhâr, karena ini merupakan pertemuan awal. Hanya malam ini saya bisa ketemu, merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong sowarghâna Allah. Kemasan acaranya malam ini dalam rangka malam Lailatul Ikhtibar, Haflatul Imtihan. Kalau tidak salah saya baca tadi yang ke-13, kalau tidak salah. Yang kedua, semampang saya ketemu mangkèn, masih ada nuansa Syawal. Secara pribadi saya ucapkan minal aidin wal faizin wal makbulin wa antum bi khair kullu am. Sapora'aghi bhâdhân kaulâ èngghi, minta sapora ka panjhennengngan. Manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik atau perilaku yang kurang berkenan, maafkan kami. Nyapora mè' èngghi. Sabhâligghâ panjhennengngan mèn èbidhi sala, ghi kaulâ nyapora jhughân. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla ayatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, kecuali Allah akan mengampuni keduanya sebelum berpencar dari majelis di mana dia bertemu. Harapannya, mulai dari pengajian, moga-moga padâ èsapora sareng Allah. Ngèrèng Fatihah dhimèn. Langkong-langkong dâ' ka beliaunya Kiai Mat Kholil Al-Bangkalani, guru besar, guru kita semua. Selanjutnya, kepada beberapa zuriyah-zuriyah beliau yang sudah wafat, ngèrèng kèrèmèn Fatihah sadhâjâ. Moga-moga kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir malem mangkèn ètotta'na barokah sareng Allah. Èpaghâmpang rejhekkèna, èpalanjhâng omorra, èpatekka hajhât sadhâjâ hajhâddhâ panjhennengngan. Ala hadzihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi tariqatihim, wa mu'afatin minal fitani. Ngèrèng asareng, ghi. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafiq. Ngèrèng sadhâjâ, moga-moga ètotta'na barokah. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafiq niwa daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Kalau saya terjemahkan, Rabbi, ya Allah, ya Tuhan kami, infa'na, semoga memberikan manfaat terhadap kami, bi barakatihim, dengan barokahnya para nabi, barokahnya para syuhada, para soleh solihin, barokahnya para ulama-ulama, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ moga-moga ètotta'na barokah, èngghi. Sehingga abâ' odi' èparèngè saè, ekonomi saè, ana' poto kaulâ bân biyân saè, è dhunnya èparèngè saè, neng akhèrat moga-moga jhân èparèngè saè. Sesuai dengan doa yang kita baca setiap hari, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar." Dâ' remma, Kèyaè. È nalèkana abâ' terro saè odi' neng dhunnya, tentu kita harus ada usaha, ada upaya. Salah satu di antaranya ponapa? Ayo hidup perbanyak syukur kepada Allah Subhanahu. "La in syakartum la azidannakum, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Di Qur'an. Ghulâ bân bhiyân èpadhâddhi manossa sokkorèn, alhamdulillah. Ghân dhâddhi manossa sokkorèn, pon. Anda makhluk yang terbaik. Dhâbuna Allah è Qur'an, "Wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, palèng bhâghussa makhluk neng è dhunnya, ya manusia. Alhamdulillah. Ghulâ bân bhiyân èberri' makhluk yang terbaik. Kenapa, Kiai? Pertama, elastisitas tubuhnya. Bhiyân mon nganalè sapè, arangka' malolo. Bhiyân mon nganalè kaddhâl, ngèrèngè, biawa', nyalpang malolo. Manusia elastis. Asèla bisa. Kènè' ka manossa. Ngonjhur bisa. Ajrukong bisa. Nongngep bisa. Coba, sampèyan pernah nganalè sapè asèla? Enjâ' mè' bâdâ embi' pas cor-ngoncor, tadâ'. Yang kedua, apa kelebihan manusia? Allah telah memberikan kecerdasan pada manusia. Kaulâ bân sampèyan èparèngè otak, èparèngè bisa berpikir, èparèngè atè kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sehingga melebihi dengan makhluk-makhluk yang lain. Caranya agar abâ' mampu mempertahankan kemuliaan, ayo parajâ sokkorra ka Ghustè Allah. Èberri' kasehatan, ayo kèbâ ibadah. Èparèngè cèthak, kèbâ sojud ka Allah. Èparèngè mata, ayo pabânnya' ngajhi Al-Qur'an. Èparèngè lèsan, ayo pabânnya' zikir, pabânnya' maca sholawat, jangan biasa ghibah, jangan biasa fitnah. Kenapa? Mulut ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. La, dâ' remma carana sakaènto, Kèyaè? Iyâ, ayo pasakola. Malè ana' ghulâ bân sampèyan pènter asokkor, dâ' remma carana sujud dengan doa-doanya harus belajar. Dâ' remma andi' mata malè bhâjheng ngajhi Qur'an, ya harus banyak syukur kepada Allah. Mangkana alhamdulillah, Kèyaè Ghafur nèka, kalau tidak salah, 3 bulan yang lalu nèka ngonjhâng kaulâ, ghulâ asokkor ka Pangèran. Ternyata di sini, bilâ pora nèka, ada yayasan pendidikan sosial. Ngapa nèka? Kholqi. Ya Kholqi. Ghulâ senneng ngabâs ka anto nèka. Alhamdulillah, ada lembaga pendidikan, syukuri. Alhamdulillah. Kenapa ma' kodhu sokkorèn? Sè partama, empiyan èparèngè pottra bân Allah, ingat, itu adalah amanah, titipna Allah Subhanahu. Kè'-lakè' rèya binè titipna Allah, pottra iyâ titipna Allah. Hati-hati dengan amanah yang diberikan oleh Allah. Ponapa, Kè Malik? Ponapa, ka'ènto? Pertama, tanggung jawab orèng towa ka ana' harus dipahami. Jhâ' ghun pèra' ter-pènter ghâbây ana' mon ta' onèng macerdas. Mon soro aghâbây. Indonesia dalam statistik kependudukan dunia termasuk negara termerdih ketiga. Di bawah Soviet dan Cina. Indonesia ini paling merdhi. Sampai di Indonesia ada program KB. Ghâllu onjhângan ka Malaysia nggak ada. Di Malaysia nggak ada KB. Di Singapura nggak ada KB. Di Thailand nggak ada KB. Negara Asia. Napa polè neng Mekah. Di negara-negara luar tadâ' KB rèya. Neng Indonesia rèya, pas dua anak cukup. Dâri apa? Dâri bânnya'an. Dua anak pas cukup. Napa ta' ollè bânnya' ana' Kè Malik? Boleh-boleh saja. Yang penting orèng towa ngartè ka tanggung jawaban. Napa tanggung jawab rèng towa ka ana' Kè Malik? Pertama, ayyuhsina ismahu idza wulida. Mabhâghus nyamana ana' tanggung jawab rèng towa. Ghân lahir ana' pikir nama yang baik. Nama-nama yang bagus itu apa, Yai? Apa harus bahasa Arab? Enten. Yang penting nama itu ada unsur doa terhadap anak, doa baik. Mangkana mon lakè' nèka dhâng-kadhâng ènyamaè Ahmad atau Muhammad, Bahasa Arab itba' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ahmad laki-laki yang terpuji. Dâ' budi jiyâ sapa la? Ada nama-nama Allah yang 99. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rauf, Al-Jabbar. Ghânèka bisa ghâbây nyama. Terro andi' ana' yang perkasa, gagah, nyamaè Aziz. Abdul Aziz, hambanya Zat yang Maha Perkasa. Ketika dipanggil, "Aziz, Aziz, Aziz, hayya bina, kemari, Na'." La arowa, duwâ', moghâ-moghâ ana' èparèngana ghâghâ, sanèka la. Terro andi' ana' sè kerras, nyamaè Jabbar, Qahar. Ya Jabbar, Zat yang Maha Menindas, Qahar yang Maha Memaksa. Pola sapaghi'in bi' bisa dhâddhi Satpol PP napa sanèka. Bisa dhâddhi hansip. Rombongan bakso ètèmpèkè kabbhi neng lon-alon, dhâgghâr tadâ' bhendhâr kalahar. Jabbar, iyâ mon terro sè sabbhâr, Ghafur, Abdul Ghafur, hambanya Zat yang Maha Mengampuni. Sabbhâr Ghafur, yâ. Dicaci, senyum. Èsakè'è bân orèng, mèsem. Malè kento'è dhâng-ngèdhâng neng-neng Ghafur. Nyamana sè Ghafur. Kento'è polè kalènger Ghafur, Pak. Neng-neng malolo. Iyâ, mon terro sè soghâ' nyama, yâ, Abdul Malik. Malik itu artinya raja. Malik itu artinya apa? The King. Maliki yaumiddin, Zat yang Maha Merajai kelak di hari kiamat. Ada Malik bermakna yang memimpin, ada Malik yang bermakna memiliki. Ghulâ atanya ka abah dhimèn, abdhina ma' nyamaè Malik, Bah, ta' berrâ', Bah. Apa artèna, Cong? Coba tèngghi kamus. Malik itu ternyata raja artèna, Bah. Apa mungkin saya bisa menjadi raja? Ghulâ tanya ka abah nga' nèka. Sementara sistem kerajaan di Indonesia sudah dihapus, Bah. Ya, dulu ada kerajaan Sumenep. Ya, dulu ada kerajaan. Kan sanèka mon sabbhân, ada kerajaan Jogja, ada Majapahit. Tapè samangkèn kan berubah sistemnya, Bah, demokrasi. Is government of the people, by the people, and for the people. Dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Napa maksodda abdhina dhâddhi bupati, Bah? Ponapa maksodda abdhina dhâddhi gubernur? Bânnè, Cong. Mon bâ'na bupati kan ghi' tako' ka gubernur. Bânnè rajâ mon ghi' bâdâ sè èkatako'è, jiyâ. Ponapa maksodda abdhina dhâddhi gubernur? Tako' ka presiden. Ponapa abdhina dhâddhi presiden? Iyâ, tako' ka DPR bân berarti. Pasèra abdhina? Iyâ, rajâ bân, Cong. Sè adhâbuwâna, Bah, iyâ, rajâ bân. Rajâ ponapa, Bah? Di mana ada kerumunan orang, pasti kamu yang bicara. Kella'na, engko' ta' tao bâ' kacapo' ka bâ'na, yâ. Dhâbuna, Bah. Di mana ada tumpukan orang, kamu yang disiapkan kursi seperti raja. Dhâbuna, Bah, rè. Mon la ghellâ' dâ' korsèna, tapè Malik mau naik, beri kursi, Pak. Beri minuman, rè. Adès, santri. Nah, rajâ sè ngènom aèng malolo bân arè. Para hadir, para rabu, inilah apa yang disampaikan oleh orang tua, nèka taka hajat. Bânnè bâ'na, suatu saat kamu akan menjadi orang yang seperti raja. Ghulâ bâri' èonjhâng kerajaan Arab Saudi. Ghulâ pidato di Jeddah. Sè ngonjhâng kaulâ nèka sebenarnya basisnya dari Madura juga, IKAMA, Ikatan Keluarga Madura yang ada di Arab Saudi, di Jeddah, tapi diletakkan di Konjen KJRI, Kedubes Arab Saudi untuk Indonesia. Saya diundang di Malaysia juga. Saya diundang di lima negara. Dari apa? Ya mungkin karena doanya Abah. "Malik, Malik, raja, raja. Kamu pasti akan banyak." Mangkana para rabu sadhâjâ mon aghâbây nyama panyaman. Duwâna ana'. Mangkana mon rèng Madhurâ dhâng-kadhâng pas èmadhurâ'aghi sakalè. Malè ngeppas du'ana. Terro andi' ana' salamet, langsung nyamaè Salamet, Pak. Kalau orang Jawa nyamana Sugeng. Sugeng rawuh kan selamat datang. Iyâ, mon bahasa Arab, Abdussalam. Iyâ, mon rèng Madhurâ, Salamet, Pak. Salamet, salamet, doa. Ana' dhâri parèngna salamet. Ya, alhamdulillah, salamet terros, Pak. Ghâghârâ nyèyor, Salamet, Pak Gun. Sè la nyaman Salamet. Padahal Salamet nongngep neng è tabut. Sapa sè nongngep, Salamet polè. Andi' ana' kedua nyamaè Untung, lap-salep Untung bân Salamet. Lah, yang kedua apa, Kiai? Mangkana mon aghâbây nyama mapan. Masa andi' ana' pas nyamaè Ribut? Iyâ tokar malolo, bâh, nyamana ribut. Itu nama. Yang kedua, orèng seppo sè kodhu paham. "Wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala," macerdas ana', mengenalkan anak terhadap ajaran agama Allah, tanggung jawab orèng kèngèn. Jhâ' ghun pa' ter-pènter aghâbây mon ta' tao macerdas, Pa'. Mon pa' soro aghâbây, kabbhi tao. Tapè bâdâ carana. Empèyan terro andi' ana' sè cerdas. Ayo jujur, Bapak, Ibu, empèyan terro andi' ana' sè pènter. Mon terro andi' ana' cerdas pènter, nèka diagnosa kedokteran. Berdasarkan penelitian, mon terro andi' ana' cerdas, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon la padâ terrona. Sè binè' terro, sè lakè' terro. Padâ anapsona. Dipastikan anaknya tiga indikasi. Cerdas, dinamis, bhâjjheng lakona. Dhâddhi sè das-cerdas lo' laèn padâ akarep, ro. Sè dhing-ghendhing ro ta' patè terro kèng sè apaksa'aghi. Ana' lemmot pèkkèrra, Pa'. Iyâ, karna ta' patè akarep. Tèdung malolo ana' rè sè la lahir. Èpasakola, ajhâilan è bangku. Èsabâ' ka langghâr, malekko' polè, tèdung polè. Entar ka pangajiân, ma' ngèdhâ malolo. Iyâ, korang anapsona. Mangkana dâ' remma carana, Bu, Ibu, mon terro andi' ana' cerdas, berdandanlah Ibu di hadapan suami. Arèya dhâng-kadhâng pas sala langkah Ibu rèya. Entar ka pasar dhândhân. Alèpennan. Kadhâ' emma' jâgâ mellè aghângan, apen-lèpen, aparfuman, mon entar ka pasar. Sè tao kadin-raddhinna tatangghâna, Pa'. Tèdung bân lakèna ta' aparfuman, rèmason sè koroaghi ka bâdân. Sè la ghellu' bân sè lakè', atowat sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas!" La arèya sè dhâng-kadhâng matapegghâ ka ana'. Kalowar mengngè bâ ana' bâ langsung. Sala langkah Ibu. Mangkana ibu mon terro ana' sè cerdas, goda suami. Ketika suami datang bekerja, ibu sudah siap. Adhândhân, bibir itu mirah-mirahkan ibu. Sèngkè sè lakè' takerjhât ngabâs bibir sè binè', "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mola bibir koca' buah naga kan la èkombi'â bân sè lakè'. Jhâ' neng dâpor mol. Dâ' madhi', dâpor, Ka', tabâng bân sè lakè'. "Ya Allah." Mènga' butomang bibir lè'. Yu, parèddhit, yu. Mana-mana yang kira-kira dicium oleh suami, tolong kasih parfum. Karakter suami pahami. Karna rèng lakè' rè karakterra ta' padâ. Bâdâ orèng lakè' sè senneng nyèyom lè'èrra binè. Sejjhâ' akabin sampè' andi' ana' duwâ', lè'èr sè ècèyom malolo. Berarti ibu-ibu andi' lakè pemburu leher. Iyâ, lè'èrra parfumin. Bâdâ rèng lakè' sè ta' pernah nyèyom lè'èr. Sampè' andi' ana' tello' ta' nyèddhing ka lè'èr sakalè. Karakternya beda. Nyorsor ka kalènjhâpna malolo bân arè. Iyâ, mon senneng ka kalènjhâpan, kalènjhâpna parfumin. Bâdâ sè nongngep ka montengnga binè malolo. Èberri' bhântal ta' endâ'. Iyâ, Lè', bhântal. Enjâ', ko' senneng tèdung ka montengnga bâ'na. Iyâ, bhâr-sabbhâr rèng binè. Montengnga parfumin. Abit ghâllu èkatèdungin paya, iyâ kento'è sakejjhâ' sè lakè'. Sèngghâ dhibi' dhâggi'. Cokop minta maaf, saporana, Ka'. Bom balistiknya meledak, Ka'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka carana kalau untuk urusan kecerdasan. Tapè mon terro andi' ana' yang ta'zim, berakhlakul karimah, hafizil Quran, beda lagi. Orèng towa kodhu riyadhah, memperbanyak zikir, memperbanyak bacaan-bacaan banyak maca shalawat. Mon apolonga bân binè, mon terro andi' ana' yang pernah neng è pondhuk, punya anak yang sering berprestasi, èparèngè ceppet ngapallaghi ro, carana dâ' remma, kèdingngaghi. Empèyan kè'-lakè', mon apolong bân sè binè', pabânnya' maca shalawat nariyah. Onèng ghi shalawat nariyah ghi? Lè, shalawat nariyah ghânèka bâca, Pa', mon apolong bân binèna. Sanapa kalè, Kè Malik? 4444. Sè binè' la aghentang cè' abit. Ma' cè' abit, yâ, Ka'? Maaf, ko' ghi' maca shalawat, Lè'. Shalawat apa? Nariyah. Èbâca bârâmpa, Ka'? 4444. Ollè bârâmpa maca? Ollè 30 ghi, Lè'. Can sè binè', lanjut bâca, Ka'. Engko' tèdung maso' angèn, dâ'-dântè'an bâ'na jiyâ molè. Bâca kaadâ', shalawat nariyah jârèya bâca kaadâ'. Mon la dâpa' ka 4444, olok sè binè', "Dhi', engko' la marè maca shalawat nariyah, 4444." "Iyâ, bâdâ apa, Ka'?" "Lè', engko' satèya apolonga bân bâ'ân. Saya niatkan bacaan shalawat, malè abâ' andi' ana' yang soleh solehah, andi' ana' sè cerdas, Lè', sè bisa menjadi pecinta Baginda Rasulullah." Iyâ, mon la apolong bân sè binè' ghi' maca shalawat, iyâ matè polè. Carana dâ' remma, iyâ maca sè kèndhâ' mon la para' apolonga. Mon la padâ terro, dâ' remma bâca'anna, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Jadi baca. Malè ta' èomongi sètan. Ta' onèng ghulâ Kè Malik, iyâ cokop, "Bismillahirrahmanir-," Jiyâ tok la. Ta' onèng ko, Kè. Bâh, bismillah ta' tao, iyâ cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis, rus-durus sè binè', bâh. Insyaallah, mon andi' ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Bangkalan. Terros ka Sapolo Jiyuwates, abâli polè ka dâ' enna'. Pabânnya' maca Èbhu, ayo, abhâreng maca shalawat. Shalatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Ngèrèng asareng. Salamullah ala, Shalatullah, salamullah ala Yasin. Kaulâ bân sampèyan kabbhi terro èparèngana ghâmpang rejhekkè, ghi. Ayo. Ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nadha bi fadlillah, asa nadha bi fadlillah. Ngèrèng asareng. Sala ala Toha Rasulillah, shalatullah ala Yasin Habibillah, ala. Terro ghâmpang rejhekkè, Pak, ghi. Bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man thalabal ilma takaffalallahu rizqahu." Sapa orèng sè manyarè èlmo ka ana'na, èpamondhuk, èpasakola, kaangghuy pelajaran ta'mik pendalaman keagamaan, maka Allah akan memudahkan rejekkèna sampèyan. Dhâddhi, sampèyan mon mamondhuk ana' nèka pintu mokka' rejekkè. Sè nomer duwâ', iyâ mon terro ghâmpang rejekkè, alako, Pak, jhâ' ju'-toju' malolo. Dimma bâdâ rèng ju'-toju' ka ghâri bakso bân arè. Ya kerja dong. Kerja. Di samping bekerja, ayo usaha. La mola abâ' andi' kalakowan usaha, ana' mon ta' sempat èburuk bân rèng towa dhibi', alhamdulillah bâdâ pesan. Alhamdulillah ada yayasan pondok pesan. Ya Kholqi. Alhamdulillah nèka. Pon bâdâ Ya Kholqi mangkèn nèka. Kaulâ cè' sennengnga ka beliaunya Kiai. Nabâng kaulâ ri'-bâri' nèka sampè' ka Kaulâ teppa' neng hotel napa, Ki? Teppa' neng Hotel Rus saat itu. Beliaunya Kiai Haji Muhammad Ali Ghafir. Nabâng kaulâ ka ka'issa', Kè. Kaulâ mabâdâ haflatul imtihan ikhtibar kaangghuy ana' santrè kaulâ. Alhamdulillah. Nèka, mon ta' kèng kèyaè nèka mencapa' mangarep ridhona Allah, kaangghuy napa ghâbây nga' nèka? Ruwet abângon nèka. Biyasana mon sè laèn ètamènè padi, ètamènè jhâghung, ètamènè bhâko, ya bân kèyaè ètamènè madrasah, ètamènè asrama, bârâmpa juta rèya. Jhâ' salokè' dinna' la 200 juta. Pas ghâmpa' èberri' man, coba pèkkèr. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, jhâ' ghulâ dhibi', ghulâ andi' santrè kèya. Macerdas ana' dhibi', mapènter ana' dhibi', wallahi rèpot, Pak. Ana'na tatangghâ ètompo'i bi' engko'. Orèng jhâ' la mèkkèr ana' dhibi' pelengngen, ana'na tatangghâ ètompo'i bi' engko'. Tèghâl 600 ghulâ santrè. Mon ta' kèng stroke ghi' dhâ-ngodâ kèyaè bân tad-ustad, è. Soko nyaman dhâddhi kèyaè. Rowet, yu. Iyâ, mon konana ta'dhim, ghi' masa Kè Mat Kholil Al-Bangkalani. Keta'dhiman seorang wali murid, santri luar biasa. Kenapa? Doktrin rèng towana mapan. Cong, ka pesantren, Na'. Ayo cari barokah, Na'. Arè mon dhimèn, nyarè apa doktrinnya? Enga' jhâ' alabânan ka ghuru, Na'. Jhâ' lang-cangkolang ka ustad bân kèyaèna, Na'. Kenapa? Dinah makè sakonè' èlmo, yang penting manfaat barokah. Insyaallah amanfaataghi ka bâ'na bân kalowargana, Na'. Dâ' iyâ, mon. Enga' jhâ' ngèco'an è pesantren, Cong. Arèya mon konana. Jaga marwah, jaga kehormatan keluarga. Bâ'na mon ngèco', tolana rajâ, Cong. Jhârum sè èkèco', jhârân molèna pagghi' bân, Pa'. Bisa dhâddhi bègal pagghi' bân, Cong. Dhâddhi tako' mon konana. Ghulâ compo' bâdâ kan pao, è adâ'na nga' nèka nè, è adâ'na asrama kan pao, è adâ'na masjid kan pao. Sampè' sa'-massa' èbungka', nèka sèttongnga tadâ' sè èlang è masa amba ghulâ nèka. Kenapa? Akhlak dan moral dikedepankan di masa itu. Ghâgghâr pao èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna. Bâdâ pao ghâgghâr ka'ènto kèyaè, kejujuran diutamakan. Sabbhân masa amba ghulâ. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè, yu. Rombongan satèya naè' ka attas pao. Kalèma, kapètto. Ada kerja sama yang baik. Bâdâ sè nyambi bujâ, pettès. Lengkap bân bik-cobik. Iyâ ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ, dâ' tako'na santrè, "Cong, ma' èkarojhâk, Cong. Mèsem, saè ghi', colo'na saè bân. Ma' kèyaèna ta' pamèlo bân dâ' remma." Makanya kalau dulu orientasinya barokah. Sèngghâ kèyaè naè' ka madrasah, kèyaè naè' ka masjid, rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Apa hubunganna cerdas bân mateppa' sandal? Nggak ada korelasi. Mangkana orèng Barat apa maksodda jiyâ? Mateppa' sandal kèyaè tadâ', tapi bagi mereka yang percaya barokah, maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, pola èpaghâmpang akal kacerdasanna bân rajhekkèna sareng gitu dulu. Kèyaè toron dâri masjid èpateppa'aghi sandal kèyaè, ma'lè manfaat barokah. Mangkèn, Pa', adâ' pon. Sandal ghulâ sè èangghuy ghulâ mangkèn nèka, bân arè, mon ghulâ bâdâ è bengko, bâdâ è adâ'na pondhuk lakè' nè, bân malem. Kan berarti ènjhâm bân santrè lem-malem. Ya Allah, la ghulâ sè nyarè polè ka dhuk-pondhuk, sapa nyambi tang sandal? Ma' bâdâ dinna' rè, jhâ' dâ' sè nyarè, korang parèksa kèya. Masa' ajhâlân dhibi' tang sandal rè. Arèya mon satèya. Mangkana ghulâ bâri' apamèt, "Ya', Cong, engko' terro ka Madhurâ, Cong, pa' arè, konjhângan. Enga' jhâ' molè, bâliyân satèya." Ajhâr, bânnya' guru tugas sè ngajhâr bâ'na dinna'. Jhâ' tokaran. Bâdâ sè nangès santrè mateppa' sandal ghulâ. Sandal ghulâ èpateppa'aghi. Ghulâ ngoca', "Sapa mateppa' sandal?" 6 taon ko' dhâddhi kèyaè, tadâ' sè mateppa' nga' rèya. Mangkana bâdâ santrè sè nyongjhung abdhina kèyaè. Dâri dimma bâ'na? Dâri Pecaron kèyaè, tèmorra Pasir Putih, Situbanda. Tegghu' bân ghulâ cèthagghâ santrè. "Bagus, Na', bagus. Jhâ' ghumma' nyarè cerdas, nyarè barokah." Sanèka ghulâ. Toron, Mas, entar ka sandal. "Bâh, ma' becca tang sandal, Cong." Apa jhân santrè? Ngampong sakejjhâ' ghi' buru kèya. Adâ. La, la, ta' bagus, yâ. Arè sè mètè pèsan tang sandal bân lagghu'. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, ta' ghun pèra' mèkkèr kecerdasan otak, tapè moralitas akhlaknya juga diperbaiki. Jhughâ ghâmpang ngajhâri Qur'an, yâ, Madrasatul Ula. Diniyah dinna', alhamdulillah. Ngajhâri Qur'an jiyâ bânnè pas langsung maca, mengenalkan huruf hijaiyah ta' marè 2 bulân. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar, palèng bhâghus, mon tao yâ ngajhâri Qur'an, Pak. Soko nyaman ngajhâri Qur'an, yâ. Masya Allah. Alif, ba, ta, sa, mengenalkan guru bhâi rèpot. Kalau tegak lurus seperti angka 1 alif, Na'. Satu titik di bawah hurufnya itu ba, Nak. Dua titik di atasnya itu ta. Kalau tiga titik sa, ya hari ini faham, besok lupa lagi. Marè jârèya nyarè polè, èajhâri polè, loppa polè. Butuh kesabaran, èngghi? Marè jiyâ la tao, makhrajil huruf, pastè rèpot. Coba cara bacanya sa, Nak, sa. Mon ghi' kènè', ècca'. Sa. Ujung lidah ada di langit-langit tenggorokan. Sa, Nak, sa. Mon ghi' kènè', ècca'. Sot, Nak, sot, cot. Sot, cot. To, tot. Baca, bah, cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Sot, cot. Masya Allah, mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, Masya Allah. Ruwet dhâddhi kèyaè. Kè Muhammad Ali Ghafir bân malem ka masjid, ka mushollana. Acerrèng ka Pangèran, du'aaghi santrè, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah." Ècot malolo colo'na bân malem. Sèngko' ra'-mara' subuh du kotondu. Aghâbây kopi dhibi' kèyaè mempertahankan waktu mustajabah. Mangkan kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' ècot. Bâ, ma' ta' tèdung, Cong, ta' ngèdhing kèyaè. Masya Allah, koca'na adu'aaghi bâ'na. Hayya bina, ayo dâ'enna', Cong. Ènom sakonè' tang kopi ter-cerdassa. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èabi', Cong. Malè cerdas kèyaè, colo'na ma' cerdas bhâi. Bân arè parogi santrè, mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, ta' jâgâ pesantren ya kholqi nèka, Pak. Karna sabbhârrâ kèyaè, dengan berbagai macam ujian, ta' ghun pèra' mèkkèr ana', pembiayaan santrè, perluasan pesantren, èkadhibi'i pèkkèr bân kèyaè. Adu'a bân malem, moghâ-moghâ èkatarèma'a bân sabbhârrâ. Mongghu Ghustè Allah Subhanahu. Tarè, kèyaè dhâri parèng nasèhat. Para wali santri dhâri paghâmpang rejhekkè. Ana' ghulâ bân pèyan sè wisuda èlmona termanfaat barokah. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alau wansuru lillah, ta'alau wansuru lillah, sareng. Salamullah ala Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Ana' ghulâ bân pèyan dhâddhi ana' sè saleh, salehah, waladin salihin yad'u lah. Dâremma carana malè sampèyan ta' rogi, iyâ ajhârin aghâma, Pak. Kan è ka'dinto mabâdâ madrasah diniyah. Anjuran dâri Kanjeng Nabi, lahir adanin kopèng kanan, ikomaten kopèng kiri. Artinya apa? Basis keimanan pertama yang harus diajarkan kepada anak adalah kebesaran nama-nama Allah. Awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Yang wajib diajarkan, yang wajib ditanamkan ajaran pertama kepada anak, ma'rifatul ilah, adalah pengertian tentang ketuhanan. Kabâlâ ka ana', "Cong, bâ'na sè maodi' Allah, Cong. Sè aberri' mata ka bâ'na jiyâ Allah, sè aberri' cèthak ka bâ'na jiyâ Allah, sè aberri' tanang soko kabbhi jiyâ Allah, sè aberri' nyabâ bân odi'na bâ'na jiyâ Allah, Cong." Kabâlâ ka ana'. Malè sadusaè abâ'na dhi' ana' nèka. Ngaghâli, Pak, ghi? Mangkana èadânin kopèng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hènga', mè' bânnya' sè lako ka man-dâ'emman. Pola rèng dinna' rèya, bilâ pola dinna' rèya Bhângkalan lako ka Sorbhâjâ. Hènga', mon ana' ebhu ngalahèrraghi, ana'na sampèyan jhâ' dinah, adânin, karna ini basic keimanan pertama. Asyhadu an la ilaha illallah. Katakan pada anaknya, "Nak, Tuhanmu Allah. Tidak ada yang pantas kau sembah dalam kehidupan, la ma'buda bihaqqin fil wujud illallah." Eppa'na bâ'na ghi' molèya ka Allah, Na'. Engko' ghi' matèya, Na', tapè bâ'na ta' osa sompek makè bâ'na matè, Na'. La tahzan innallaha ma'ak. Ta' osa sossa bâ'na, karena Allah selalu bersama kamu, Na'. Beri kekuatan keimanan. La, sè ngajhâr nga' rè sabâ' ka madrasah, sabâ' ka pesantren. Moghâ-moghâ ana' ghulâ bân panjhennengngan dhâddhi ana' poto sè soleh-soleh, èngghi? Tarè. Sa'alnakum, sa'alnakum, walizzulfa rajaunakum, wa fi amrin qasadnakum, fashuddu azmakum lillah, fashuddu azmakum lillah. Sareng. Salamullah ala Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin. Nah. Karna ghulâ bân panjhennengngan sala matè tadâ' polè sè arep, Pa', salaèn waladin solihin yad'u lah, anak yang soleh yang bisa mendoakan orang ghulâ bân panjhennengngan ghi' matèya. Yakin, panjhennengngan? Parcajâ ta' parcajâ ka ghulâ, panjhennengan matè dhibi', panjhennengan. Tidak ada yang kebal dengan kematian. Bhender napa bhunten? Karena nyabâna panjhennengan ghânèka bâdâ è dhin panjhennengan. Itu hak pakai. Siapa yang punya ruh? Irji'i ila rabbiki radiyam mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sala nyosol errohna ghulâ bân panjhennengan, panjhennengan karè fisika malolo, Pa'. Nyamana mayyit bânnè manossa polè, la. Mola dâri erroh dhâddhi mayyit, la. Mayyit itu artinya apa? Bangkai. Bangkai rè apa? Ya bhâthang. Mangkana orèng mola matè bhendhem, Pa'. È ka'dinto mon matè bhendhem, ghi. Jhâ' mè' sabâ' tas nyor mon dinna'. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah Adam dicipta, ke dalam tanah manusia dikembalikan lagi. Sala matè pas dâ' règhâna, Pa'. Pas larangan sapè sala matè. Mon sapè matè, wallah, kolè'en ghi' paju, Pa'. Bisa 20.000 per kilo mon kolè'en sapè. Mon empèyan matè, sèra sè mellèya kolè'en empèyan? Èghâbây hadra kolè'en empèyan. Pas teppa' ka buri enjâ' celleng hadra ta' lebur sakalè. Ya Allah. Ta' paju, Pa'. Sokona sapè, Pa'. Makè la ta' pernah sapatuwan, ta' pernah kaos soko. Coba sapè mon matè èbelli, ka toko kottha, ghântong è pasar, laris terjual habis. Karna kokot manèka la dhâddhi kèkèl, campor bakso, bakso kèkèl, campor soto, soto kèkèl. Paju mon dhin sapè. Coba sè tu sapatu bân arè. Kaos-kaos soko bân arè matè, kettok ghânto'na. Uji keberanian. Pèkol ka pasar, papolong bânto'na sapè. Kemma ghârus to'na empèyan bânto'na sapè. Coba padâ ghântong, Pa'. Mon ta' buru bân sè adhâghâng, jhâ' ngoca' ghulâ. Empèyan nèka nako'èn sala matè. Colo'en sapè. Makè la bânnya' jhâi la colo', ro. Tapè sapè, Pa', mon belli, kerra' bibirra sapè, rebbus, bisa dhâddhi cingor, campor rojhâk, rojhâk cingor. Jhilâna sapè, Pa', kalau dipotong, digoreng, namanya bestik lidah. Separo lidah, 80.000. Larang colo'en sapè. Apa ma' ngabâs tang colo' empèyan? Ma' ta' patè nyaman pangabâs empèyan. Colo'en Kè Malik, bhâi kowa. Kerra' bibir Kè Malik, rebbus, campor rojhâk, patabâr ka rèng bilâ pora, sampè' sè ngakan colo'. Ta' paju makè dhin kèyaè. Bunto'en sapè, Pa'. Mon ètong-potong bhâi rebbus, itu namanya sop buntut, makanan favorit. Kalau di Malaysia namanya sup ekor. Sakerra' 20.000, tello kerra' 60.000. Larang bunto'en sapè. Ma' abbu' ghulâ ta' bân empèyan. Kè'-lakè' è lem sarongnga kan bâdâ kèya bunto' jiyâ. Sè ngajhul ka adâ' enga' mik jiyâ, Pa'. Jiyâ kan bunto' kèng ghi' ngaddhep ka adâ'. Mon ta' parcajâ coba pèntel ka budi kèpè', Pa'. Tabâli ghi', mon dhin sapè kan bulun bâdâ è bâbâ. Mon dhin pa'-bapa' rè ghi' nyangsang bâdâ è attas. Coba mon matè pas ra'-kerra' jiyâ. Palèng dhâddhi tello kerra' dhiyâ. Iyâ, mon sè bâk rajâ, lèma kerra'. Sabâ' ka tobung, patabâr ka orèng, yâ, sop buntut, sop buntut, sapa sè ngakana? Jhâ' ghi' ta' kella-celleng bhâthong ajiyâ ta' tokaron. Artinya apa? Allah tidak menilai ketampananmu, wahai laki-laki. Allah tidak menilai kecantikanmu dalam hidup. Allah tidak menilai pangkat, jabatan, dan harta kekayaan. Tapi yang dinilai oleh Allah dalam hidup, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah? Mangkana ayo kabbhi sè hadir, moghâ-moghâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah, ènggi. Di ujung kematian dâ' atobhât, kembali kepada Allah, menjadi orang yang diridhoi Allah dan berhak mendapatkan maghfirah dan surganya Allah. Tarè angka' tanang sambi syi'ir nga' nèka. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah bi husnil khatimah, salatullah, sareng, ala Toha. Ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, para rabu, Kiai. Mon ghulâ pon dâpa' ka'ènto, Kiai Ali Ghafir, kalau kapan-kapan ke Bondowoso mampir, Kiai. Di ma'had kami. Empèyan polè, empèyan tarètan kaulâ, empèyan mon ka Situbondo, empèyan ka Jember, semma' ka compo' ghulâ pon. Ingat Malik Sanusi. Empèyan mon ka compo' ghulâ nginep pas. Pesantren ghulâ menyiapkan homestay, penginapan para tamu. Nèka sekitar sahektar, 2 hektar. Bâdâ bengkona pon, bâdâ pendhâpon. Empèyan mon ka bengko pon, free, bebas biaya. Dâri ka'emma empèyan, bilâ porè ghi Bangkalan, alhamdulillah. Nginep abdhina 3 arè Kè Malik, silahkan. Dhâ'ârna Kè Malik, adhâ'ârna apa? Lengkap. Soto, rawon, nasi padang, mi goreng, bakso, lengkap pon. Jhât bânnya' sè ghâng-dhâghâng, ya, dân bengko ghulâ nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng ka compo'. Free, bebas biaya. È ka'ènto bânnya' pon sè segghut ka compo', Kè Sukronullah nèka ka compo'. Ri' bâreng Ra Said nèka ka compo'. Dhu jhâ' bâdâ pottrana Kè Zubair, Ra Muhammad ghâruwa. Ghânèka menjadi kakak alè' èpar ghulâ ghâruwa, bân ngèngèn, è Bândâbâsa. Èn-maèn ka compo' ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ter ghi' padâ lanjhâng omorra ènggi. Amin ya rabbal. Kiai Ali Ghafir, moghâ-moghâ èparèngana mampu, èparèngana sehat. Sadhâjâ ustad ustazah dâri èparèngana mampu, èparèngana kasehatan, ajâgâ pottrana empèyan. Bân èlmona sè ampon èparèngaghi ter parèngana manfaat barokah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nèka pon possa' bangunan ghi nèka. Kiai ghellâ' ghulâ mator, insyaallah Kiai bâdâ sè insyaallah èjhuwâl polè, moghâ-moghâ èparèngaghin ka Kiai. Nèka kan, nèka bânnè paghâr bendera merah putih ghi nèka, alas. Mon ghulâ ngabâsaghi, moghâ-moghâ nèka dhâggi' èkennèng perluasan pesantren nèka. Kullun muyassarun lima khuliqalah, semuanya mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah semuanya. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. إن كان لي خطأ عفوا كثير. والله هو الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.